Okay, hey, hola, welkom trigj. Wie haben vondoag wada een Gast un dit es Ruben Dyck, daut tweede Mol aum Podcast. Un wie räden vondoag von veschiedne Dinja. Een Dinkj es Personal Finance un wie haben uk een Deel äwa bloos, woo daut es met Jelt omtogonen, met de Dinja waut Gott ons jejäft haft, woo wie met dee kjennen wieda schaufen. Un dit wia een sea feina Podcast fa ons, soo ekj hop jie jeneeten dän. Un ekj well bloos noch schwind een Dinkj sajen, Ruben Dyck haft uk een Kurs, wie woaren dän Link doa unja, as well as dän Information, siene Website un aules. Soo, jeneet disen Episode, dankscheen. Well, dan wudd ekj emol jlikj een bät aunfangen to moaken, wäajen ekj wudd sajen, daut ekj hab eene sea schwoare Tiet met Personal Finance. Wäajen fa mie es daut soo, daut es een, just daut, de emotional connection. Daut Jelt kaun ekj nich soo aunkjikjen aus een Tool. Daut entwäda, wan doa Jelt es, dan feel ekj mie jemietlich, dan feel ekj mie secha. Wan Jelt aunfangt rauf to gonen, dan feel ekj mie onsecha. Un ekj woa fa een Enj, wan ekj mie onsecha ooda anxious feel, dan wudd ekj jlikj aunfangen to spenden, onen doaräwa to denkjen, nich? Daut es een bät, daut es eendoont woaren. Un ekj weet, daut haft to doonen met een Deel Dinja, veleicht just dee, woo du best oppjewossen, uk, doa es some emotional connection tweschen Jelt un die selfst, nich? Un ekj weet nich, woo väl weetst du äwa daut, ooda waut wurscht du? Woo kjemst daut? Krakjt de emotional Sied von daut Jelt. Mie es daut interessaunt, ekj hab jrod een Buak aunjefongen nu to läsen, daut haben mie aul mearere Menschen en de latste twee Joa recommended. Dee jeroden, ekj hab jrod aunjefongen, un daut es The Psychology of Money. Daut jeft uk en Spaunisch, La Psicología del Dinero. Un daut es een Buak, daut es mol gaunz von eene aundre Sied. Daut es uk practical, oba daut rät väl von de Jefeela, waut met Jelt komen. Ooda woo wie Jelt jäajenäwa enjestalt sent, woo wie äwa Jelt denkjen. Un dee Sachen. Un oba ekj kjikj emma wada met de emotionale Sied von Jelt, de Jefeela. Ekj jleew, doa loont sikj daut emma wada trigj to gonen. Daut es, jo, ekj wudd eefach sajen, no ons Hoat gonen, waut du sajchst, es woo wie oppjewossen sent. Un veleicht fa een froagen, wuarom feel ekj soo aus ekj feel unja dise Omstend? Daut es okay, wan ekj see, daut daut Jelt weinja woat, daut mie daut Stress jäwen deit, daut mie daut aunfangt schwoa to moaken. Sent doa Dinja, waut ekj en mien Läwen hab beläft, waut doa to han fieren? Ooda, daut, ekj jleew, daut es foaken daut Jefeel mank Menschen es, daut daut uk deepa jeit, daut foaken kjniept wie onsen Selfstwieet met daut toop, waut wie han. Soo wie sajen, wan ekj väl Jelt hab, nu sie ekj wäa. Ekj saj daut besonda hia en onse Jäajent, daut es uk nu aun ons Mana jedocht, daut es, wan du selfst een Jeschaft hast kunt oppbuen un du kaust nie een Feadoag een Pickup foaren, nu hast du et jemoakt, daut es, nu best du wäa. Soo, du hast daut Jefeel, wäa ekj sie, es met daut Jelt oppjekjnekjt un dan omjedreit. Daut es wäa waut aus een Hauntoabeida schaufen jeit un veleicht een elret Foatich haft, dee feelt sikj soo, met mie es et nu weinja, wan ekj hab weinja Jelt. Soo, daut es wie foaken, daut haft veleicht met to doonen met de Jesellschoft, wua wie bennen oppwaussen, daut daut eene Bootschoft, daut kjeena sajcht daut direkt, oba indirekt es daut eene Bootschoft, waut wie hia om ons von kjlien aun hieren. Un ekj jleew, aundre haben väl met to doonen met woo een Mensch oppwausst. Daut, ekj denkj een bät aun mien ieejnet Läwen, wan ekj trigjkjikj, ekj wudd sajen, ekj hab emma aules jehaut, waut mie fäld. Daut es, wie han kjeenmol durft hungren bie ons tus. Ekj hab emma Kjleeda kunt han, no de School jegonen un soo wieda. Oba ekj feel daut doch emma met, aus ekj oppwos, daut wie han weinja aus de aundre. Daut es, daut bloos Kjleenichkjeiten, waut eena sitt, nich? Like, de Noba, dee kaun een Foarrad ooda Motorcycle, waut dee von de Elren kjricht. Dan jeit eena no de Elren, hey, ekj well uk een Motorcycle. Wiels wie kjennen daut nich. Un soo, ekj weet daut en dee Hinsicht han wos ekj opp, daut ekj daut moakj, daut aundre kjennen mea Dinja, waut wie nich kjennen. Un waut ekj bie ons uk moakj, wia, daut miene Elren mea mol unja Stress wieren wäajen Jelt kjrieen. Un soo, miene Papa, dee kjrieech monatlich betolt. Un dan daut du mea mol veleicht de dredde, aunfangs vieede Wäakj, dan wia daut soo, okay, like, daut Monatsloon es eejentlich derch. Un woo kom wie noch bie een Monat? Soo, Ekj hab jemoakjt daut foaken von dee, daut dee Sachen, ekj well oppaussen, woo ekj daut saj. Soo, ekj sie sea dankboa fa woo ekj hab kunt oppwaussen. Un oba ekj hab jemoakjt daut foaken von dän Dach, soo, ekj kaun met die metfeelen, soo, wan ekj daut nich saj, daut, okay, ekj hab goot jenuach Jelt, dän Moonat derchkomen un dan noch een bät extra, wan doa waut saul mank komen. Wan daut ieescht een bät enja woat, soo, dan woat dan mie aul een bät ne Angst opp. Un ekj moakj daut foaken, soo, wan ekj mie daut aus een Kjint väajenomen hab, meistens well jemoakt ooda waut emma, daut woat bie mie nich de Faul sennen. Ekj woa doano seenen, daut ekj emma jenuach hab un daut ekj nich bruck to miene Kjinja sajen, daut dit un dit hab wie nich. Soo, doa mott ekj fa oppaussen. Oba wan ekj mie en daut nenlot, doa fa mie es daut, kaun sennen, veleicht jewesse Weedoag ooda schwoare Dinja, waut eena dan beläft haft. Un waut aus een Kjint waut een Impact opp eenem sien Läwen leeten. Un ekj jleew doa emma, like, jo, ekj schauf väl met Finances un oba aun de aundre Sied sie ekj uk Prädja, soo ekj brinj emma de beid Heed met, soo to sajen, nich? Ekj hab de beid Metzen opp. Un ekj jleew, wan daut om de Jefeela jeit, un wie trigjgonen no ons Hoat, dan es uk wichtich, daut wie trigjgonen no de Bibel un de Woarheit. Un soo, doa äwa denkjen, daut es, ekj jleew, Jesus woarnt ons, ooda de gaunze Bibel, daut wie ons nich bloos opp daut Jelt nich veloten. Paulus schrift soogoa, hee sajcht to Timotäus, saj to de Rikje, daut see sellen sikj nich opp daut Jelt to veloten. Un soo, ekj jleew, doa es eent, es de Werkjlichkjeit aunseenen, daut bloos wan ekj väl Jelt hab, daut moakt mie nich sechra un daut moakt mie nich mea wieet. Daut es, wäa ekj sie, waut mien Wieet es, daut haft met to doonen, daut ekj een Mensch sie, waut en Gott sien Äbenbilt jemoakt haft un daut Gott mie leef haft. Like, daut es waut mie een Wieet jeft, nich woo väl Jelt ekj hab. Mie es daut interessaunt jewast, de latste Joaren bloos Dinja beobachten, soo aus, ekj feel hia em Korridor, wie wieren ons aul noch secha, like, nu sent wie een kjliena China jeworden. Wie kjennen Dinja produzieren, exportieren, like, nu hab wie daut jemoakt. Un dan sent de fuaz wesse, dee feelen soo, nu hab ekj et. Like, ekj hab een Business, ekj kaun exporting. Un dan brukt daut een Trump, waut dee sajcht, hey, nu woa jie Tax tolen. Un dan es daut, waut wie feelden, waut ons secha muak, flota wie opp eemol, like, okay, waut woat dit fa ons bedieden? Woa wie näakjstet Joa Oabeit haben? Woa wie nich? Soo, ekj jleew, von de eene Sied bloos de Kloarheit haben, daut krakjt endoont woo väl wie haben, hia opp Ieed es aules opp Jefoa. Daut es daut, nuscht nich es jesecha. Soo, onse Sechaheit nich opp Jelt buen, daut es opp sea dan et Iess stonen, because doa hab wie jeseenen, daut de Wirtschaft un aules kaun hastich dreien. Un dan opp de aundre Sied es, ekj denkj aun daut Biespel, waut Jesus brukt, daut hee sajcht, wie sellen no de Väajel kjikjen. Daut es woo Gott even fa de Väajel sorjen deit. Un mie jefelt daut, es een Frint mol säd, de Väajel bliewen nich bloos em Nast sitten. Soo, daut es nich bloos daut dee bliewen nu un, na jo, Gott brinjt ons de Worm. Daut es, de Väajel fleajen rut un dee doonen äa Poat, oba Gott sorcht fa an. Un ekj jleew, daut es de aundre Sied, daut es eefach en de Sechaheit läwen, daut krakjt endoont waut doa mie passieet, Gott, dee haft mien Läwen un uk miene Finances doa en siene Henj. Un dee woat fa mie sorjen. Wan ekj no mien ieejnet Läwen kjikj, ekj jleew, de Unjascheet es foaken, daut ekj weet, daut Gott woat fa de Dinja sorjen, waut mie fält. Daut hab ekj jeseenen, aus ekj oppwoss. Miene Angst es foaken, ekj weet nich, nä, aus Gott woat fa de Dinja sorjen, waut mie jankren. Un dan well ekj mien Poat doonen, om seenen, daut ekj to de Dinja kom, waut mie jankren. Soo, daut. Woo kjemst du waut du, daut du Vetruen hast, es daut du disen Faith hast? Ekj meen, ekj jleew, besonda wie aus Mana haben foaken dän Trubbel, daut wie wellen aules selfst enne Kontroll haben. Un irgendwie vetru wie Gott nich, daut, wan wie ons Bastet jäwen, Gott woat doonen seenen, daut wie jenuach haben. Woo kjemst du waut du, daut du wellich best, daut to äwajäwen? Doa mott ekj oprechtich met junt sennen. Ekj weet nich, aus ekj kaun sajen, daut ekj bat däm Punkt jekomen sie. Wan ekj no mien ieejnet Läwen denkj, ekj wudd sajen, ekj hab Tieden, wua ekj ruja en dän Fräd läw. Un dan opp eemol, dan moakj ekj daut, daut de latste Tiet moak ekj mie daut wada schwanda äwa dit. Right. Un ekj sie dolla nu besorcht om de Jankasch, om daut selfst kontrollieren, aus eefach om de needje Sachen. Soo, Wurscht du sajen, daut es something, waut eena mott jieda Dach, sikj veleicht reminding om zemorjes, daut es nich something waut du nu hast du daut eemol, nu kjemt daut von selfst. Ekj jleew jo, daut es, wan ekj no mie selfst kjikj, ekj jleew daut daut henjt aula auf von, uk bloos em grooten gaunzen, waut es miene Jemeenschoft met Gott en dän Uagenblekj. Daut es, soo väl moakj ekj daut, wan ekj ruja läw un ekj hab miene ruije Tieden met Gott toop, wua ekj kaun frie met am vetalen, Jemeenschoft han, dan woa ekj en, ekj feel mie uk en aundre Dinja ruja. Un wan ekj ieescht lot daut Läwen dolla oppspeeden, daut äwa drock woat un daut dee Tieden uk aunfangen no to loten, dan woa ekj opp eemol en, hey, ekj feel mie aunjeholden. Right. Ekj moak mie dolla schwoa äwa Dinja. Un oba ekj jleew, jewesset es uk eefach proowen. Soo aus rutstappen, ut ons Comfort Zone rut. Un dan eefach seenen, woo Gott uk doafäa sorjen deit. Daut es, ekj hia dise Doag een sea interessaunten Interview uk äwa een aundren Podcast, wort een Country Sinja utjefroacht. Un dan säd hee bloos, daut hee haud fa Joaren kjeenmol Jelt wajchjejäft. Un am wia bloos soo jewast, daut, na jo, ekj, like, jieda Bät waut ekj hab, fält mie selfst, ekj kaun nich onen daut foadich woaren. Un ekj hab schwoa fa daut jeschauft. Un dan feeld hee uk, daut Gott dee fodat am rut, hey, like, ekj sie dee waut fa die sorcht. Daut best nich du. Soo, sie gaunz frie en daut jäwen. Un dan räd hee bloos von, woo hee haud aunjefongen, mol een jewessen Prozent von waut hee muak wajch to jäwen. Un dan opp eemol enjeworden es, even wan ekj dis Prozent wajchjäw, ekj woa wäajen foadich. Un soo daut es eemol em Gloowen rutstappen, oba dan uk seenen, Gott es tru un wie komen doawäajen derch, like, wie komen wieda. Wan daut wajchjäwen es, es nich emma leicht. Jo. Un du hast väl jeschauft un, na, ekj well mie aun dit kjeepen, ekj well mie aun jant kjeepen, nu saul ekj daut fuatjäwen. Jo. Oba soo väl, wan du daut eemol deist, dan feelst du soo fein äwa. Right. Jo. Ekj saj, fa ons es investieren, daut kost een Mensch met eene Talmaschien dikjlich mea. Like, dee kost een gaunzen Grafika mea. Un kjikj, wan du soo väl investierst un opp soo väl Prozent, daut es wua daut äwa de Joaren wausen woat. Jäwen met eene Talmaschien, like, daut moakt never sense. Jo. Daut brinjt mie, groot sent Nummasch, brinjt mie daut nuscht. Un oba krakjt waut du sajchst, like, ekj moak daut selfst un uk aun waut Menschen vetalen, daut wäa doa jäwen deit, doa sent veschiedenste Dinja, daut, daut jeft eene groote Freid, seenen daut du best Poat von waut jratret, waut du hast kunt unjastetten, ooda even wäm en Noot halpen, daut es een seenen waut fa een Unjascheet daut moakt. Daut brinjt eenem een Säajen. Un dan oba uk, daut halpt ons wada krakjt to denkjen, daut henjt nich aules von ons auf. Daut es, aun Enj von Dach, daut es Gott, waut doa de Krauft un de Jnod jeft, daut wie schaufen kjennen un waut fa ons sorjen deit, soo. Soo, ekj fang aun, een kjlien bät een Bilt opp to stalen hia. I mean, wie weeten aula, daut doa sent Dinja, dee mott wie haben em Läwen. Onse Needs, nich? Un doa sent Dinja, daut sent onse Wants, dee jankat ons veleicht. Waut sajchst du, wua es de Punkt, wua du actually, wua die goanich mea fält, om daut du jlekjlicha woascht, nich? Wan wie mol sajen, du kaust diene Famielje vesorjen, du hast aules, waut die fält em Läwen. Daut moakt die ea noch jlekjlich feelen, wan du weetst, okay, ekj kaun jenuach providing, ooda ekj kaun jenuach vesorjen fa miene Famielje. Wan ekj dan noch mea doa moak, dan hab ekj de Mäajlichkjeit, om mea fa mie selfst to haben, waut mie nich werkjlich fält, oba waut mie jankat. Soo, woo deist du daut rajcht, es miene Froag. Aulsoo, woo weetst du, ekj kjeep mie daut ut dän rajchten Senn, ooda ekj kjeep mie daut bloos wäajen veleicht mien Noba haft soo un ekj mott daut nu uk haben. Wan du miene Froag vestonen kaust met daut. Okay. Daut es eene goode Froag. Ekj weet, eene eenfache Froag, waut Mensch sikj emma wada stalen kaun, es, krakjt daut, like, fält mie daut werkjlich? Ooda jankat mie daut? Waut mie oba interessaunt jewast es, ekj feel eenjemol en mien Läwen, ekj hab mie met een Janka kunt selfst aunfangen väatolieen, om mie äwazeijen daut, okay, wuarom mie daut fält. Un waut mie jeholpen haft, es äwa jewesse Entscheidungen eefach met miene Fru äwa vetalen. Daut wie toop äwa Sachen räden. Ooda uk met aundre Frind, waut ekj noppkjikj fa woo dee met daut Jelt omgonen, nich? Un oba, krakjt waut du aunrätst, es interessaunt. Doa sent sea kloare Studies, daut, wua see, jo, weet nich, dusende Menschen utjefroacht haben, oba waut dee haben entdakjt es, daut doa es bat een jewessa Punkt, wua Jelt een Mensch kaun jlekjlich moaken. Un waut ekj doamet meen, es krakjt waut du sajchst, es, Wan wie nu aun ons Mana denkjen, daut es een Maun, waut doa aule Moonat feelt, daut hee kjemt nich bie dän Punkt, wua hee fa de Famielje sorjen kaun. Daut es meist nich Jelt toom fa Äten enkjeepen. Doa fälen Kjleeda to kjeepen un doa es bloos nich. Daut es opp dän Punkt, woat daut een Mensch aunfangt, schwoa to moaken, dol to dreien, nich? Daut es, daut helt een jewessen Jlekj ut dien Läwen rut. Un soo, wan du kaust bie dän Punkt komen, wua du kaust sajen, okay, wie han fein to läwen. Ekj kaun soo väl nu fa miene Fru un Kjinja sorjen, daut wie fein to läwen han. Bie dän Punkt woat een Mensch eefach jlekjlicha sennen, like, ekj haud daut kunt. Un waut oba kloa to bewäsen es, utjefungen es, daut krakjt von däm Punkt wieda, aus du nu noch 20.000 Pesos em Moonat äwahelst, 100.000 ooda 300.000, du woascht nich doano jlekjlicha sennen. Daut es, wan de Hauptsachen eemol doa jedakjt sent, dan woascht du aul nich doano jlekjlicha sennen. Un ekj hieed latst een aundren Podcast uk, dee kjeem krakjt opp dit, mie wia daut sea interessaunt. Dee säden, jiedet Mol, waut wie aus Menschen ons waut Nieet utjedocht han, ha wie emma wada jesajcht, daut dit woat ons Tiet spoaren. Soo, dee brukt daut Biespel, aus de Dishwasher mol jemoakt worden wia un de Vacuum Cleaner. Daut nu wudd ons daut soo väl Tiet spoaren, waut wie nich mea brucken Teetich oppwauschen un waut opp besorjen soo väl leichta es. Un dan brocht dän Punkt rut un hee säd, waut interessaunt es, es, dise Dinja spoaren werkjlich Tiet. Daut es nu, jo, de Unjascheet von daut aula selfst oppwauschen ooda een Dishwasher. Du kaust die krakjt seenen, woo väl Minuten die daut spoat. Oba hee säd, waut interessaunt von ons Menschen es, wie han meist emma, ha wie Jelt äwa Tiet jewält. Soo, wan wie sajen, wan ekj mie hia nich Tiet spoaren kaun, dan kjikj ekj doa leicht soo aun, well, nu kaun ekj dan doa noch mea schaufen un dan mie bloos noch mea vedeenen. Soo, hee sajcht, von de 60a Joaren bat vondoag, nu de States aus een Biespel jenomen, un ekj jleew hia em Corredor, soo wie krakjt daut selfst hia, un em Derchschnitt, onse Hiesa woaren bloos jrata. Daut es, wäa vondoag bute, dee but jlikj derch jrata aus waut 30 Joa trigj jebut wort. Soo, onse Foatja, dee woaren jrata, dee woaren diera. Daut es, ons, ooda wie jennen ons mea, mea Sachen, soo daut Läwen woat diera, soo, un enne Städ daut wie ruhja läwen, daut wie mea frie Tiet han, schauf wie krakjt soo aus eemol, un moaken bloos mea Jelt. Un dan säd hee oba omjedreit, daut waut see oba emma wada seenen, es daut de Menschen, waut de jlekjlichste sent, daut sent dee, waut Tiet äwa Jelt wälen. Soo, waut daut wada seenen, daut es daut Wichtichste em Läwen es, ha ekj Tiet met mienen Ehepartner. Ha ekj Tiet met miene Kjinja, ha ekj Tiet met Frind toop sennen. Daut es, daut es waut een Mensch, ekj jleew, jo, like, de Jemeenschoft met Gott un to aundre noe Menschen rom ons, daut es waut ons jlekjlich moakt, wan wie conectado sent, nich? Connected met Gott, met de Menschen, daut es wua wie Jlekj finjen. Un oba de Welt es soo oppjestalt, daut wan du ieescht dit hast, wan du ieescht jant kaust un aul dise Sachen, dan woascht du jlekjlich sennen. Weetst waut, Ruben, ekj mott doa foaken selfst met schaufen. Ekj jleew, besonda hia, wua wie wonen, ekj un David han mol von vetalt. Daut es hia soo grulich soo oppjespeedt. Un soo aus du aul sädst, daut de stelle Bootschoft hia rom es, moak soo väl aus du kaust, nich? Jo, daut moakt mea. Jo. Ekj weet, opp eene Farm ooda irjentwua, es daut leichta jedonen. De Menschen doa rom, dee läwen ruhja, dee sent ruhja. Woo deist du daut hia soo? Daut du bat doa kjemst, wua du sajchst, ekj lot mie nich oppspeeden von waut rom mie aunjeit. Ekj well Tiet wälen äwa Jelt. Ekj well Tiet met miene Famielje han, met miene Frind, Tiet fa aundre Menschen spenden, veleicht miene Nobasch ooda waut emma. Wan daut es schwoa hia rom. Jo. Jo, no, ekj hia die krakjt. Ekj wunda die, aus ekj de rajchte Persoon sie, om daut beauntwuaden. Ekj sie selfst uk jlikj derch drock oppjespeedt. Jo. Ekj saj daut uk, es de Corredor hia, daut woat eefach bosich to eene Staut. Daut es, woo sikj daut hia entwekjlen deit. Un daut sitt maun emma wada, daut eene Staut, dee es oppjespeeda aus, daut du sajchst, buten doa rut opp de Farm opp. Oba ekj jleew, jie weeten, et kjemt trigj no waut wie aul säden, es, bie mie, waut ekj mie sea proow met auntostrenjen, es eent, sea zielbewusst sennen, woo ekj mienen Dach aunfang. Un soo, fa mie selfst, waut ekj jlikj un wada, like, ekj kjrie daut nich emma han. Bloos een Biespel, jistren must ekj Klock 7 zemorjes opp een Meeting sennen. Daut wia een wichtjet Dinkj un daut wia wichtich, daut ekj doabie wia. Soo, dan schmeet daut een bät om. Oba en soo wiet aus ekj kaun, wudd ekj proowen, daut miene ieeschte Tiet, wan ekj bie de Office sie, daut daut eene ruhje Tiet es, bloos toom, mie es Journaling soo scheen. Soo, eemol dolsaten. Un veleicht daut ieeschte eefach kjikjen, waut sent dree Sachen, wua ekj dankboa fa sie. Un enne Städ fuaz kjikjen, waut mott ekj vondoag aules doonen un waut well ekj vondoag aules doonen. Eemol trigj kjikjen, like, waut fa Sachen hab ekj aul, wua ekj kaun dankboa fa sennen. Un nich bloos Sachen, daut es Dinja en mien Läwen, waut passieren, nich? Un dan eefach eemol een bät ruhich woaren un kjikjen, okay, waut kjrieech ekj nu jrod en mie aun? Point Form, waut fa Sachen hanschriewen, ooda waut emma. Un dan eefach aunjestieet Tiet nämen, om Gott sien Wuat läsen. Ekj feel emma wada, aus et fuaz zemorjes eemol aul en Gott sien Wuat nenkjikjen, daut endat onse Perspektive. Wan ekj veleicht aul aulahaunt Sachen äwa dän Dach docht, dan opp eemol kjikj ekj wada aundasch un dan uk eefach met Gott räden. Un Paulus sajcht uk, daut waut emma ons en daut Läwen schwoa moakt, daut sell wie met Danksagung ver Gott brinjen. Un woo sien Fräd ons woat fellen. Un soo, bie mie moakt daut een sea grooten Unjascheet. Soo hab ekj mienen Dach ruhich aunjefongen un met Gott toop, daut miene Enstalunk omjeendat es, daut dee enjestalt es fa dän Dach. Daut moakt een grooten Unjascheet. Een Dinkj, wua ekj nu soo met schaufen doo, nich relijeesa, daut daut nu mott sennen, oba doch werkjlich kjikjen, es doa wua eene Tiet, wua ekj 24 Stunden kaun von de Oabeit eemol loosloten. Daut eemol aufswitchen. Un waut ekj von daut väaje Joa jedonen hab, waut mie soo scheen jeit, es eemol de Moonat eefach een Dach aufnämen. Un ekj wudd daut eefach een monatlicha Sabat nanen. Daut es een Dach, doa proow ekj besondasch dän Dach nich to schaufen. Un dan Sachen doonen, waut mie noloten. Un waut mie eemol ut dän, woo ekj saj, ut dän Reis, wua ekj nenjerot, eemol wada rutrieten. Soo, ekj wudd eenjemol, wudd ekj aun de Vemeddach no de Boaj foaren. Un veleicht kjrieech ekj mien Journal nämen un bie äwa kjikjen, like, waut fa Sachen hab ekj dän latsten Moonat beläft. Ekj jleich daut eena säd mol Tiet nämen, daut de Seel met mienen Kjarpa wada kaun aunfangen notoholen. Ah, there you go. Eenjemol es de Kjarpa aul 100 Miel verop. Yep. Un de Seel, dee blift henjen met aules Processing, nich? Un ekj feel daut soon Dach eefach waut Stunden dolsaten, ruhich trigjkjikjen, extra Tiet nämen, om äwa Sachen denkjen, dreemen. Un mie jeit Motorcycle foaren soo scheen un soo foaken aun de Deel. Ekj jleich met Gruppen toop foaren, oba aun dän Dach wudd ekj noch mol bloos gaunz auleen foaren. Soo, un daut es eene Tiet, soo, derch de Boaj foaren un bloos denkjen. Soo, ekj feel, wan ekj dee Tieden nich aun een Dach hab, dee Tieden nich aun de Wäakj, nich aun een Moonat, dan opp eemol moakj ekj, soo, waut rät je noch mol daut Motor aunfangt fuat to rannen, soo daut dee speed up un dee blift oppjespeedt. Daut kaun mien Läwen uk passieren. Daut opp eemol blift daut too lang opp een rooden RPM. Un ekj feel dee Tieden entwäda aun de Zemorjes, ooda sest wua, daut dee halpt mie eemol unjabräakjen. Un ekj sull veleicht sajen, ekj sie een morning person. Okay. Ekj jleich tiedich oppstonen. Ekj weet nich, nich aule Maun es. Un ekj hab Frind, dee doonen dise Dinja aun de Sowes. Soo, dee wudden aun een Enj von Dach, okay, sikj dolsaten, äwa nodenkjen. Waut es vondoag passieet, waut haft daut aun mie jedonen? En Gott sien Wuat gonen. Un dan met dän Fräd schlopen gonen un dän näakjsten Dach oppstonen fa dän näakjsten Dach. Soo, ekj well nich sajen, daut daut mott Zemorjes sennen. Ekj jleew, Menschen sent veschieden, oba daut eena irjentwua em Dach un enne Wäakj dise Tieden haft. Oba jieda Mensch kaun sikj aunwanen, morning person to sennen. Ekj kaun daut sajen, wiels ekj sie nich. Ekj sie een night owl. Un von doa, wua ekj mie befriet hab, haft sikj daut omjeswitcht. Soo, wie gonen soo tiedich schlopen, stonen tiedich opp. Un daut schauft. Daut jeit nich emma scheen, oba daut schauft. Oba waut du sajchst, daut moakt mie soo väl Senn, wiels dan deist du en dien Dach, en diene Oabeit, en dien gaunzet Läwen aunflajchten un dan kaust du nich soo leicht ut de Kontroll komen, nich? Aus wan du latst die wada gaunz utbrennen. Un dan woascht du aun, hey, ekj mott something doonen, om wada trigjkomen. Un dan feelst du wada fein. Un dan jachst wada loos. Un dan brennst wada ut. Un dan daut es een Cycle, waut sikj emma wadaholen deit, nich? Jo. Ekj proow trigj to denkjen, mie felt de Nomen nich bie, doa wia mol een Schriewa, waut ekj laus. Hee säd, väle von ons, es, woo wie läwen doonen, es wie, ekj jleew, en Dietsch jesajcht, kjenn wie sajen, daut wie läwen gaunz bestendich äwarakat. Un lieren no de Tiet, wua wie kjennen, wada eene Wäakj bie mea foaren. Right. Un dan säd hee, waut wan enne Städ emma soo schaufen, daut mie needich vacaciones fälen? Waut wan ekj soo wudd schaufen, daut mie daut nich onbedinjt aun de vacaciones fält? Un soo daut jeit no eene Oabeit sieekjen, wua ekj feel, daut ekj een Zweig nokom, daut ekj eene Oabeit hab, waut mie fält. Un dan oba opp een Ritmo läwen, waut sikj unjahoolen kaun, waut sustentabel es, nä? Yep. Un aus ekj daut laus, daut foaken hinj en mienen Kopp, wan ekj schwoa aula oppjespiet sie, ekj soo denkj, Maun, daut wudd scheen gonen no mea foaren. Dan denkj ekj soo, okay, veleicht es bloos goot, gaunz un goa nich mea noloten. Wan daut es, dee sajcht, daut es de eene Wäakj, dee vereift, oba wan du trigjkjemst un krakjt soo wieda schaufst aus eemol, du best meist fuaz wada meed. Un ekj jleew, daut kjemt veleicht von daut Jefeel von, wie bliewen henjen, nich? Daut es een bät, daut späat sikj soo, aule schaufen soo sea, wan ekj nich krakjt soo doo, ekj bliew bloos henjen. Jo. Un ekj jleew, eena woat daut aun Sachen bestendich kjemt wieda. Ooda, daut es de Hus un de Schildkjrieet, nich? De Hus, dee rant soo sea, bat dee gaunz utjebrennt es, de Schildkjrieet, dee blift bloos biem gonen, right? Like, jo. Daut Bilt met, jo, ekj sie daut enjeworden. Daut es nich emma daut dee henjen blift, daut späat sikj bloos soo. Werkjlich, jo, enne Lenj, dee kjemst wieda. Jo. So, I guess, wan wie noch een aundret Thema aunkjikjen von waut du utjelieet hast, uk fa en finances, ooda en David räd je aul von de emotional Sied. Wan ekj nu nuscht von finances weet, ekj kjrie veleicht een wäakjlichen Check ooda een moonatlichen Check. Un jo, ekj weet een bät von, okay, soo un soo väl bruck ekj toom äten un waut emma. Wua fang ekj aun, opp mien Jelt opptopaussen? Daut et mol een kjlien bät wieda rieekjt, daut es veleicht bie de dredde Wäakj en de Moonat, nich? Un dan stress ekj mie de äwaje Wäakj noch. Waut wurscht du sajen, waut es een soo leichta Staup fa somebody, waut nich, daut werkjlich nich kaun, daut doa nenn to komen? Wäajen foaken lat sikj veleicht soo, wan ekj een personal budget mott haben ooda waut emma, daut es soo overwhelming. Daut lat sikj meist onmäajlich to doonen, wäajen doa es soo väl to doonen. Wua kaun ekj aunfangen? Gaunz leichten Start. Okay. Ekj wudd veleicht ieescht sajen, nuscht leichta aun daut Läwen, I mean, nuscht goodet aun daut Läwen, waut sikj loont, es onbedinjt leicht. Yep. Wäajen, waut ekj emma wada saj, es, man Jelt ordnen kaun, daut brukt Disziplin. Daut Mensch, daut jeit trigj no waut du sajchst, daut wie doa aun regelmäßig sent, nich? Bestendichkjeit wiesen. Un soo, ekj wudd nich onbedinjt no daut Leichtste kjikjen, oba jo, eena well daut praktisch moaken, daut Mensch doa kaun aunkomen. Waut ekj sea väl aun tojerot hab, es, ekj weet, väle räden von een Budget. Un ekj jleew uk sea, daut een Budget een Unjascheet moakt. Miene Fru un ekj haben eejentlich von dän Dach, waut wie Kjast hauden, bat vondoag, waut wie met een Budget schaufen. Un oba foaken go ekj een Schrett trigj un wudd Moot moaken, bloos mol aunfangen, eefach jieda Peso, waut een Mensch brukt, dän aunfangen opptoschriewen. Soo, ekj weet, daut es een Dinkj, ekj sach daut von mien Voda, daut ekj oppjewossen sie, wan dee no een Stua fua. Ekj hab actually noch krakjt memory, aus wie no dän Dad sien Stua fuaren, Conexiones del Campo, daut noch, okay, em Darp Band wia. Un ekj kaun mie noch krakjt besennen, daut wia eent von de Doag, wua mien Dad mie leet noch een Lust Chips nämen, wäarent hee de waut aundre Dinja koft. Oba hee wudd soo leicht, wan hee betolt haud, dan froag hee, kaun hee mie noch een Blaut jäwen. Daut es entwäda eene Note von däm, waut jie meist aulawäajen aul, waut utjeprint woat, un du kjrichst een Blaut, wua de Total bowen es. Soo, hee wudd soo leicht han doano jefroacht. Un dan, wan hee ieescht tus wia, foaken aun de Senn un dan een Heft jenomen han un doa siene Sachen oppjeschräwen. Un ekj jleew, daut es een eefachet Dinkj, wada, daut brukt eemol, daut eena daut deit, like, doa jeit Tiet nenn. Un oba dan kaun eena aunfangen, eena foat Ätwoa enkjeepen un schrift daut opp, like, 1200 Peso Ätwoa jekoft. Ekj hab Gas enjefelt, 700 Peso. Ekj hab Phone betolt, 199. Soo, aunfangen de Sachen opptoschriewen. Un dan jieda Dinkj. Ekj sie foaren een Coca un Chips kjeepen, schriew ekj mie daut opp. Un daut es eene Kjleenichkjeit, nä, nich? Un dan oba werkjlich aunfangen trigj to kjikjen. Ooda even monatlich mol tooptalen. Daut es, okay, woo väl hab wie Ätwoa jekoft? Woo väl hab wie Gas enjefelt? Woo väl hab wie aun Kjleenichkjeiten utjetolt? Un dan daut bloos mol äwakjikjen. Un doa sent Menschen, waut doa lota sent trigjjekomen, han to mie jesajcht, wie deeden daut fa eenen Moonat. Un waut ons interessaunt wia, wie entdakjten opp eemol Dinja, waut wie nich mol aun dochten, aun woo väl Jelt doa nenn jinkj. Un bloos met daut seenen un met daut nu opphieren, rieekjt ons Jelt nu aul wieda. Soo, ekj jleew, daut es een eenfacha Schrett, waut een grooten Unjascheet moaken kaun. Un daut kaun Mensch opp sien Phone vondoag dän Dach, like, wie han enjekoft, gonen trigj nom Foatich, nämen Phone, wua eene Note rut un schriewen doa soo un soo väl bie. Un dan doa aunfangen äwa to kjikjen. Un ekj jleew oba, daut de näakjste Schrett es, wan daut es trigjkjikjen, waut hab ekj met mien Jelt jedonen? Un mie jefelt daut emma, Dave Ramsey sajcht, met een Budget schaufen, daut sajen, wua dien Jelt hangonen saul, un enne Städ wundren, wua daut hanjefloagen es. Un ekj jleew, daut es waut foaken passieet, like, Menschen, dee sajen daut bloos, okay, daut es Donnadach, fält noch twee Doag bat Sinnowent, oba mien Jelt es wajch. Un ekj hia daut foaken, like, Menschen wundren, na, woo ekj mien Jelt wua aula jeloten hab. Un soo, daut es wua daut fein toop schaufen deit, trigjkjikjen, oba een Budget kjikjt uk verop. Un soo, ekj well doa nich kolt äwa sennen, soo aus ekj weet daut. Wie kjennen nich emma aules krakjt, wie kjennen plonen, oba daut Läwen kjemt nich emma soo ut aus waut wie plonen. Doa kjennen Trubbels mank komen, Krankheit, soo wieda. Soo, ekj kaun daut uk vestonen. Oba ekj saj daut uk emma wada, daut een Mensch, waut met een Plon schauft, waut een Plon haft, daut daut mea een groota Unjascheet von een Mensch, waut daut nich haft. Un soo, ekj jleew, daut een Budget, eena kaun gaunz eenfach aunfangen. Wan ekj vondoag aun kjikj, ekj wudd motten trigj seenen, oba ekj jleew, ekj haud äwa 20 Areas en mien Budget. Un daut brukt oba nich. Soo, een Mensch kaun met vea, fief Areas aunfangen. Daut es eenfach, ekj jleew, de Hauptfroag met een Plon schaufen es, Numma eent kjikjen, okay, woo väl moak ekj? Waut es mien Wäakjenloon? Un dan es de näakjste Froag, woo krakjt well ekj daut endeelen, om daut mie daut derch de Wäakj rieekjt, daut ekj dee Sachen betolen kaun, waut doa needich sent, un daut ekj, wan mäajlich, noch een bät spoaren kaun. Like, daut es de Hauptfroag. Un dan jlikj, jo, wan wie ons eenfach dolsaten un dan sajen, okay, woo väl, like, veleicht eent moaken bloos irjentwaut Reinigungsmeddel, daut es daut, waut wie tus fa daut Hus brucken. Eena kaun veleicht een tweeden Area moaken met de Bills. Fia, Wota, Phone, Sachen, waut daut brucken deit. Un dan veleicht eene aundre fa daut Foatich. Like Gas aunfellen, woo väl bruck ekj fa Gas, een bät wajchleenen, wan ekj daut saul Schmäa wakjslen, soone Sachen. Un veleicht een vieeden Kwark noch fa aundre Dinja, wua dan wudd dolla Kjleeda, Schooljelt, soone Sachen unjakomen. Soo, mie sitt foaken, eena kaun gaunz eenfach aunfangen. Ekj hab Frind, dee doonen, like, dee nämen Boajelt un dan nämen dee, dee han äare Kwarks tus, like, opp een Kwark, doa woat oppjeschräwen, Ätwoa, Gas, Schooljelt, un dan nämen dee daut Jelt un dan deelen dee daut aun de Kwarks aun un dan rechten dee sikj doano. Soo, woo väl hab ekj noch en dän Kwark? Un dan, un dee wajch un soo. Soo ekj saj, ekj jleew, daut kaun eenfach aunfangen, wua du eenfach sajchst, okay, woo väl vedeen ekj? Un woo well ekj daut aundeelen? Om daut ekj de needje Sachen, soo, du motst uk verop kjikjen, like, waut fa Onkosten hab ekj? Sie ekj reed fa wan dee komen? Un dan doa opp plonen. Ekj jleew, daut aundre Dinkj uk es, de weinichste Menschen, un ekj weet nich, es irjentwäa, waut soo väl Jlekj han, daut dee sikj waut een Plon moaken, waut fa daut ieeschte Mol schauft. Jo. Un soo daut mau trajchtjeschläpen. Soo een Plon moaken, dan kjikjen, waut haft jeschauft, waut haft nich. Un dan een bät trajchtschläpen un dan wada proowen. Un dan soo daut, wan ekj denkj, miene Fru un mie haft daut doch mearere Moonaten jedieet, bat wie daut ieescht enjestalt hauden, wua wie feelden. Soo, nu hab wie een Plon met waut wie schaufen kjennen. Un soo, ekj jleew, daut es wua eena aunfangen kaun. Un waut wichtich es, es oba uk, daut eena sikj aun soo wiet aus mäajlich aun dän Plon helt. Un ekj jleew, daut es wua daut schwoa woat. Wan daut meent aun Sachen aufsajen, daut jeit trigj no de Froag, waut du ieescht haudst met, waut fält mie werkjlich? Ooda waut met de Jankasch, waut ekj hab? Un ekj saj foaken, ekj jleew nich, daut daut oajch es, sikj een Janka kjeepen. Waut mie emma leet deit, es, wan ekj daut moakj, daut een Mensch haft sikj een Janka aunjegonen un nu rieekjt daut Jelt nich fa de needje Dinja too. Ekj jleew, daut es wua wie de Dinja äwa Kopp doonen. Soo, wan wie seenen, daut daut haft fa de needje Sachen toojerieekjt un doa blift äwa, well jo, ons een Scheen gonen, jo, ooda irjent eene Sach, jo, nich? Jo. Un doa, krakjt Dave Ramsey sajcht uk, hee sajcht, daut een Budget, een Plon, dee sat ons Grenzen, oba dee jeft ons uk Frieheit. Un soo, wan ekj nu aun selfst kjikj, es, wie haben onsen Plon, daut wie sajen, soo un soo väl bruck wie fa Edward disen Moonat. Un wie haben Edward un Restaurant, hab wie gaunz apoat, 'cause daut sent twee veschiedne Sachen. Like, äten mott wie, em Restaurant saj ekj emma, derw wie äten. Jo. Un soo wie kjikjen, okay, bloos mol een Biespel, Edward. Woo väl hab wie disen Moonat aul fa Edward enjekoft? Sent wie dicht aun onse Grenz, ooda blift ons noch een Schoof? Un soo, daut eena kaun billja Sachen kjeepen, eena kaun diera. Like, daut es Cornflakes un daut es Lucky Charms. Daut es beides Freestikj, oba een gaunz unjascheedlicha Pries. Daut es Heenafleesch un daut es een Ribeye. Daut es beides Fleesch, oba gaunz veschiedna Pries. Un soo, wie kjennen soo unjascheedlich enkjeepen. Un soo, wie rechten ons soo doano. Un wie kjikjen, okay, like, wan wie ea noch voll sent, jo, wie sent dicht bie onse Grenz, un de Kjinja schlemmen aulahaunt Dinja, dan woa wie veleicht leichta sajen, kjikj, dit Mol woa wie nich, näakjstet Mol jo. Oba ekj bloos no de Kjinja, like, ekj selfst jlikj soo een Ribeye. Oba ekj, like, ekj hab uk kloa enjeseenen, jo, daut jeit scheen, wan du kaust een scheenen Ribeye backen, oba du kjemst uk goot onen dän foadich. Soo, daut es bloos een Dinkj, waut wie aunjenomen haben, like, wan wie disen Moonat kjennen fein Fleesch backen, goot, wan nich, daut es nich de Enj von de Welt. Soo wie hoolen daut aus eene Grenz. Restaurant uk, daut es onse Kjinja, jo, daut es sea, sea scheen. Entwäda von Restaurant Äten holen, ooda rut foaren äten. Jo, ekj saul nich bloos de Kjinja sajen, miene Fru un mie krakjt soo goot, nich? Oba soo es, kjikj wie uk soo, wie sajen fa ons, okay, soo es ons, wie kjikjen äwa, ekj doo mie moonatlich. Soo, woo väl vedeen ekj en een Moonat? Un woo väl von daut well ekj fa Restaurant spending? Un soo, doa kjikj wie uk, okay, well, disen Moonat sent wie dree Mol jefoaren. Un es daut needich nu noch eemol, woo krakjt sto wie? Un dan hool wie ons doa aun. Un soo, dee Grenzen saten, daut jeit fa een Schlach. Daut, besonda von, okay, veleicht, like, de Frind wellen rutfoaren un biem Restaurant äten. Oba du hast disen Moonat aul een poa Mol, du hast aul fein jespent. Un dee sajen, wie woaren dit Mol nich. Like, daut es woa. Un oba wan hee sajcht, daut een Budget jeft ons uk Frieheit, daut es waut ekj emma wada saj. Like, wan ekj mie hia aun de Grenzen hool, waut ekj fa Äten, fa Restaurant, fa Gas jesat hab un soo wieda, dan weet ekj daut oba uk, okay, aun de aundre Sied blift mie jenuach, daut ekj waut kaun Schooljelt betolen, daut ekj waut kaun Kjleeda kjeepen, daut ekj een jewesset spoaren doo fa de Dinja, waut ons wichtich es. Right. Un soo, oba jo, doa wia een kort oppjefot, ekj saj emma, Numma eent, fang eefach mol fa een Moonat ooda een poa aun, bloos Sachen opptoschriewen. Un tal die daut toop un kjikj bloos mol, like, wuafäa brukst du Jelt un woo väl brukst du? Un wan du daut ieescht hast, dan drei daut om un dan moak nu een Plon, like, woo väl best du wellens, wuafäa du to brucken? Un kaust du die daut opp eene Wies endeelen, daut du fa de needje Sachen Jelt hast, oba daut du uk kaust aunfangen, Jelt wajchtoleenen un to spoaren fa de Dinja, waut die uk interessieren, nich? Un du aunfangen, dän Balance to finjen. Daut remind me aun dän Quote, waut Dave Ramsey haft en sien Buak Total Money Makeover. Hee sajcht, läw soo aus kjeena, om daut du kaust läwen soo aus kjeena, nich? Jo. Soo, krakjt soo aus du sajchst, noch mol es daut schwoa, wan du motst die noch bräakjen met jewesse Sachen nu. Du sitst veleicht de aundra, dee kaun daut, dee deit daut, wua dan wudd ekj nich kjennen. Oba wan du wieda kjikjen deist, dan kaust du sajen, okay, wan ekj daut nu soo daut doo, dan bue ekj mie waut Sechret fa de Tookunft. Jo. Hey, wan du daut sajchst, wan eena romfoat veschiedne Klaussen jäwen, mie haft daut emma scheen, veschiedne Menschen kjanen lieren un uk de Jeschichten hieren. Un ekj vetald met een, see aun mien Ella, hee säd, see wieren aus eene Grupp Frind mol em Utlaunt foaren schaufen. Eejentlich jlikj aule aus junge Lied doa han jetrocken. Un dan vetald hee bloos krakjt dis een Unjascheet, daut hee un siene Fru hauden daut kloa jehaut, like, wie foaren schaufen toom waut oppspoaren. Un met disen Droom, ekj well een Dach selfst een Farma sennen. Un soo, siene Frind, dee wieren doa soo, wie sent hia nu, soo, woa wie hia een goodet Läwen han. Un soo, dee wieren meist fuaz foaren sikj een freschen Pickup, ooda een nieen Pickup kjeepen, opp äare Payments. Un sikj äa Hus aunjegonen un dan uk, soo aus mearemol de Wäakj un dan de Wäakj jinkj, hey, woa wie nom Restaurant foaren. Un hee säd, jlikj hee räd von daut, hee wia sikj met een 4000 Dolla een Pickup romjefoaren. Un dee sea, sea foaken uk, wan jane wieren rutjefoaren, see hauden jesajcht, no, wie woaren nu nich. Un hee säd bloos nu 20 Joa wieda trigjkjikjen, säd, miene Frind sent noch sea doa, wua dee wieren. Dee haben äare Oabeit un dee moaken Payments aun äaren nieen Truck. Un dee foaren rut, emma wada en Restaurants äten. Un dan, un krakjt aus hee mie dit vetald, fua wie rom siene Stap, wua hee sikj nu selfst hia, like, äwa de Joaren toop jeschauft haft. Un wua hee nu gaunz opp sien Enj es. Soo, hee säd, wan ekj von doa well, ekj kaun mie uk een nieen Pickup kjeepen. Oba dän kaun ekj mie kjeepen, wan ekj dän toop jeschauft hab. Wuarom? Wan aul dee Dinja, waut ekj 20 Joa well, 20 Joa trigj un derch de Joaren well, wia mie auf to sennen. Soo, doa sent werkjliche Jeschichten, waut daut wiesen, es daut, daut sent nich bloos ladje Wieed, nich? Un du rätst von de jefst Klaussen. Ekj wudd interessieet sennen, mol mea von daut to weeten. Ekj perseenlich weet uk nich soo väl von waut es de Enhalt von diene Klaussen? Ekj weet, du deist Personal Finance. Oba waut haft daut krakjt aun sikj, ooda waut lieescht du Menschen doa? Okay. Jo, soo ekj wudd sajen, daut mien Hauptthema es krakjt de perseenliche Finanzen, aun jedocht aun Hauntoabeida, junge Lied. Soo, ekj sie nich, like, ekj sie selfst nich en een Business oppjewossen. Ekj wudd sajen, wan daut ieescht to Business Nummasch kjemt, Business Finance, ekj jleew, doa sent väle Principles, dee gonen äwa, oba daut es noch wada eene Welt aun sikj selfst, wua du uk, jo, met Taxjeschichten un väle Dinja schaufst. Un soo, ekj kjikj emma dolla wada no, woo kaun ekj Persoonen, waut en soone Loag sent aus waut ekj, like, waut fa een Moonatloon ooda een Wäakjenloon schaufen, woo kaun ekj dee halpen, toom weis met daut Jelt omgonen, toom daut daut selfst je Loon wieda rieekjen kaun. Jo, daut doa rajcht met omjegonen woaren kaun. Soo, aus ekj dän reed moak un uk wan ekj emma wada kjikj no wieda lieren, ekj loop mie emma wada aun daut nenn, soo waut sent Principles, waut Menschen halpen kjennen, waut veleicht aul aun dän Aunfank sent, un waut doa proowen opp de Been to komen, nich? Waut doa proowen äare Finances en Ordnunk nenn to brinjen. Un soo, ekj hab daut Väarajcht jehaut, en veschiedenste Jeschafta nenn to komen. Un dan kjrieech ekj met eene Grupp Hauntoabeida dise Klauss aun. Un oba uk en veschiedenste Kjoakjen. Ekj hab de latste Tiet halp ekj uk en ons Centro hia, Centro de Rehabilitación, uk em Hilfscenter, daut jiede Generation, soo to sajen, waut doa derchkjemt, daut dee de Klauss uk eemol haft. Okay. Jo, wiels doa uk väl Menschen mank sent, waut doa en finanzielle Schwierichkjeiten sent. Un soo, daut wudd een bät sennen, no wäm ekj emma kjikj, waut ekj de Klauss beeden well. Jo. Un oba krakjt opp dän Enhalt, doa sent veschiedenste Sachen un doa sent soo väl Dinja äwa Jelt, es waut doa halpen kaun. Beides von de Bibel uk eefach finanzielle Prinzipien, waut daut Läwen Menschen haft jelieet, nich? Met veschiedne Dinja, waut eena beläft haft. Oba ekj proow emma krakjt opp vea Sachen doa to kjikjen. Daut eene nan ekj eefach Plonunk, oba doa wudd krakjt daut mank komen, waut wie hia aul dolla von räden, es kloare Nummasch han, met een Plon schaufen, soo wie kjikjen doa soo praktisch, wie doonen doa eene Übung, woo een Plon jemoakt woat. Aus eene kjliene Grupp, wie fäaten deelich dän Gruppen aun un dan schaufen wie eefach aun een Plon. Stalt junt väa, dit es june Loag, woo krakjt wudd jie dit Jelt endeelen? Soo, daut es eent. Daut aundre es spoaren. Un soo eefach uk kjikjen von de Wichtichkjeit, daut wie ons doa aunwanen, met weinja to läwen, aus waut wie vedeenen. Daut wie eefach doafäa plonen, daut ons Jelt äwahoolen, ooda äwabliewen kaun. Un dan uk krakjt dise Froagen, woo wie spoaren kjennen, un uk praktisch, woo wie vespoaren sellen. Daut es een emergency fund. Ooda wie räden von een rainy day fund, oba spoaren fa de Trubbel, spoaren fa onse eldre Joaren un soo wieda. Daut es uk een gaunzet Dinkj. Un daut dredde, wua ekj een bät äwa räden doo, doa feel ekj mie noch emma jreena. Daut mott ekj krakjt soo sajen, soo daut es. Soo, daut es, ekj saj, met een Plon, met een Budget, well, jo, doa well, waut sent daut nu, mott ekj selfst trigjdenkjen, 16, 18 Joa, waut wie doa met aul jeschauft haben. Soo, wan ekj von een Plon met Menschen räd, feel ekj soo, okay, daut hia weet ekj von waut ekj räd. Jo. Investieren, daut es bie mie noch waut sea nieet. Ekj proow äwa daut uk veschiedenste to lieren. Un soo, ekj hab jewesset en de Klauss uk bennen. Eent es eefach räden äwa de Jefoaren. Daut es leicht, een Mensch sajen, dee investieren. Oba dan, I mean, wie haben daut hia gaunz kort beläft met Tupperware, jo, Arras, Joks. Soo daut Menschen wellen investieren, dee seenen de Jeläajenheiten un dan es et oba uk sea leicht Jelt to velieren. Soo, daut es eent von de Dinja, wua ekj nenkjikj, woo wie de Jefoaren bäta enseenen kjennen un entdakjen un daut seenen väatobieejen, daut wie nich jlikjjeltich Jelt doa velieren brucken. Un dan oba uk jewesset praktisch kjikjen, woo wie investieren kjennen un daut Jelt uk wausen. Un ekj jleew, daut jeit wada trigj no waut du sajchst, es, väle Menschen, dee wellen soo een Villa Hus, like, dee wellen bosich rikj woaren un rannen, soo aus ekj kjenn. Un mie es daut interessaunt, ekj hab derch dise Tiet aul mea Menschen, waut to mie jesajcht haben, es, von dan aun, ooda von dän Dach, waut ekj bosich rikj woaren well, daut es, wua ekj aunfunk Fäla to moaken un Jelt unjatobieren. Daut es, ekj hia daut emma wada. Un soo, ekj jleew uk, doa es wada, dee waut doa langsamer, oba äwa väle Joaren bloos rejelmässich Spoaten investiert, dee kjemt wieda aus dee waut nu met, jo, äwa aule Moten hastich well rikj woaren. Soo, wie räden bät äwa soone Sachen, praktische Sachen, wua to investieren. Un daut vieede Poat, waut ekj emma äwa räd, daut es jäwen. Mie es daut sea wichtich, uk aus een Christ, daut, ekj saj foaken soo, Jelt es een sea wichtja Poat von daut Läwen. Jo, ekj jleew, daut woat ons kjeena wajchnämen. Like, jo, wie brucken daut eefach, daut es een bät Jereetschoft. Oba ekj saj emma, daut es een sea wichtja Poat von daut Läwen, oba daut es nich daut wichtichste Poat. Ooda daut es nich daut wichtichste Dinkj. Soo, ekj kom trigj, like, de wichtichste Sach es, wua ekj Gott jäajenäwa sto, wua ekj de Famielje jäajenäwa sto. Ekj jleew, daut es väl wichtja. Oba wie brucken eemol Jelt. Un soo, ekj jleew emma soo auntokieken, daut daut, waut ekj hab, daut es nich mient. Like, daut es Gott sient, dee haft ons daut aunvetrut. Un soo, wan daut sient es, daut meent, ekj sie doa aun unjawieet. Waut nu äwa daut kjikjen, daut wäarent ekj hia sie, dän Dach, waut ekj wajch sie, ekj woa mie daut never metnämen. Soo, un dan eefach uk froagen, okay, woo kaun ekj Jelt un materielle Sachen, waut Gott mie aunvetrut haft, dee opp eenen Wajch brucken, daut uk sien Nomen huach jehowen woat, nich? Soo, daut hee de Ea doavon kjricht. Un soo, mie es emma wichtich, daut wie nich bloos fa ons selfst strieden. Ekj jleew, daut daut Mensch, waut met Kloaheit schauft, waut een Plon haft, wua hee met sien Läwen han well, un waut doa spoaren deit un dan uk wies investieren, ekj jleew, daut de Menschen woaren wiedakomen. Oba wan de Hauptpunkt aun ons Läwen es, ekj well wiedakomen, ekj well hia soo rikj woaren aus mäajlich, daut veleicht woa wie rikj woaren, oba wie woaren nich werkjlich Jlekj finjen. Right. Un ekj jleew, daut dän Jlekj finj wie, wan wie sajen, okay, like, ieeschtlich met waut Gott mie jesäajent haft, fa am de Ea. Un dan oba uk, ekj well daut uk brucken, toom fa aundre een Säajen sennen. Soo, ekj sie soo doafäa emma tus aun de Kjoakj, wua ekj tus sie, daut ekj doa tru financially halpen doo. Un dan Tiendel oba jäwen. Jo. Jo, ekj personally, daut es uk soone Sach, ekj kjikj doa nich nu relijees aun, aus een Jesaz, daut du motst krakjt 10 Prozent jäwen. Oba ekj hab een Model jefungen, waut mie soo doa jefelt, un daut es 80-10-10. Okay. Daut es, proow met 80 Prozent von diene Ennomen foadich to woaren, doa 10 Prozent spoaren un investieren, un dan doa 10 Prozent jäwen. Fang tus aun diene Kjoakj aun, un dan sest du Mäajlichkjeiten hast, doa bowen opp halpen. Like, wie haben hia nu groot Altenheim bie, veschiedenste Projekten, waut de Jesellschoft haft, veschiedne Organisationen, soo daut es väl Mission, waut jedonen woat, oba daut brukt aula Jelt. Jo. Un dan, ekj jleew, jieda eena von ons, dee traft Menschen, waut en Noot sent. Un soo, doonen waut wie Mäajlichkjeiten haben, halpen. Un soo, ekj jleich met 80-10-10 auntofangen. Okay. Un doa sent sea interessaunte Testimonies, Menschen waut doa metdeelen, soo es okay, daut see komen en äa Läwen wieda. Un see seenen daut, okay, werkjlich, ekj kaun met 60 Prozent von miene Ennomen kaun ekj goot foadich woaren. Okay, wuarom dan nich 60-20-20? Jo. Woa met 60 foadich, doa 20 Prozent spoaren, fresh investing, doa nu 20 Prozent jäwen. Daut es, un wan du met 50 foadich woaren kaust, 50, 25, 25, daut es, ekj hab aul met mea Menschen jerät, waut daut dee Wajch doonen. Un daut es waut interessaunt bie, daut es, wan du met een Jäwen aunfangst, du entdakjst dise Fräd. Dan opp eemol, hey, well, veleicht kjenn wie mea jäwen. Daut es, un dan fangt een positieva Cycle aun, wua du opp eemol, jo, diene Denkjoat gaunz, gaunz endren deist. Un ekj jleew, daut es de aundre Sied uk. Daut es, sea foaken kjikj wie Christen negativ aun daut Jelt aun. Jo. Daut Jelt es waut Schlajchtet, daut rikj sennen es waut Schlajchtet. Un ekj jleew nich, daut de Bibel daut lieren deit. Daut es waut de Bibel lieet, es daut de Leew to daut Jelt, Daut es de Wortel von schlajchte Dinja. Soo, wan Jelt ieescht to daut Dinkj woat, waut Numma eent en mien Läwen es. Jelt aun sikj selfst es nich schlajcht. Un ekj jleew never nich, daut Gott nu waut jäajen de rikje Menschen haft. Soo es, en em Jäajendeel, ekj jleew, een Mensch, waut met Gott waundelt, waut sien Jelt oprechtich toopjeschauft haft, dee spält eene wichtje Roll en Gott sien Rikj. Ekj denkj foaken bloos aun een Businessman aus een Biespel, ooda een Farma. Dee haft de Jeläajenheit, veschiedne Menschen Oabeit to jäwen. Jo. Dee to eene goode Ennom to vehalpen, wuaderch dee fa äare Famielje sorjen kjennen. Un mie jeft daut eene Freid, like, ekj hab hia met veschiedenste Hauntoabeida jerät, krakjt derch de Jeschafta. Un uk eene Persoon, waut von buten kjemt, waut von ut de Staut ooda soogoa von Chihuahua kjemt, waut opp veschiedne Städen jeschauft haft. Un dan opp eemol hia em Korridor. Un waut ekj mau eemol hia, un mie jeft daut Moot, like, mie moakt daut proud. Oba doa sent mea mank, dee sajen, ekj, irjentwoo hia aun de Darpa feelen, hia aun de Darpa schaufen, feel ekj waut aundret. Un dee räden doavon, soo es daut, daut ekj feel, daut de Wieet jeft waut aun mien Droom. Ekj kaun hia mea vedeenen aus waut ekj sest wudd doonen. Un daut es, wua ekj soo kjikj, okay, soo es daut, daut wiest bloos, daut wie haben väle Persoonen, dee haben äa Jeschaft, oba nich bloos aus eene Jeltmoakarie. Soo es, dee haben uk een Hoat fa de Menschen, waut doa schaufen. Un dee toom Läwen jäwen. Un soo, ekj jleew, en aul dee Hinsechten haben see, wäa de Jelt aun een rajchten Plauz en sien Läwen haft, dee kaun Klompes doavon haben. Un daut oba uk fa Gott siene Ea brucken. Un daut es een groota, groota Säajen. Soo krakjt en daut kjikj ekj dan bät, daut, jo, plonen, spoaren, investieren un uk jäwen. Un soo, doa sent Principles bie, waut een Jeschaftsmaun halpen kaun, waut een Farma halpen kaun. Un ekj jleew, emma daut mieeschte kaun daut krakjt soo een junget Poa Lied, een Hauntoabeida halpen, waut doa well, wua met sien Läwen finanziell hankomen. Un uk Menschen, wua daut Jelt soo schwoa dreien deit, wua daut een Trubbel es, es daut. Waut du sajchst von junge Poa Lied, daut rät sea lud to mie, wäajen ekj un miene Fru sent nu dicht aun een Joa befriet. Wan ekj trigjkjikj aun onse ieeschte Moonaten, woo väl Dinja om Jelt dreien, wua du die never om reed jemoakt hast. Toom Biespel, von wua kjemst du häa? Waut es dien Background met Jelt, nich? Soo aus David ieescht uk aul von räden deed. Waut hab ekj kjanen jelieet von Jelt? Nu sent doa twee Menschen, dee sent eent jeworden. Un nu mott wie beid toop entscheiden, woo woa wie onse Finanzen dreien. Jo. Un daut woat nich von selfst komen. Un ekj jleew, doa es et sea wichtich, daut junge Lied besondasch, dee haben irjent een System, opp waut dee buen kjennen, nich? Dee haben irjent een Guideline, ooda eene Rechtunk, wua dee hangonen. Un daut, ekj jleew, daut kaun sea väl Stress un sea väl Trubbel vebieejen en daut befriede Läwen, wan du daut fuaz von Aunfank aun deist. Jo. Jo, na, gaunz vesecha. Doa sent uk krakjt de Dinja, aus, ekj jleew, waut doa väl passieet es, doa sent Elren, dee sent sea zielbewusst met äare Kjinja äwa Jelt lieren. Oba waut ekj uk väl see, es toom Biespel, daut Kjinja wausen opp, de Papa kjemmat sikj om de Dinja, de Kjinja woaren goanich werkjlich en, soo aus waut daut Läwen kost, waut daut aules met sikj brinjt. Un dan opp eemol, nu hast School foadich, nu jeist du opp Oabeit, dan es veleicht uk noch een bät leicht, soo aus entwäda du jefst daut no Hus ooda du kaust daut fa dien Wäakjenenj brucken. Oba krakjt soo aus du sajchst, dan kjemt de Dach, nu hab ekj Kjast, nu mott wie selfst Äten kjeepen, Kjleeda kjeepen, veschiedenste Sachen, nich? Selfst de Bills betolen. Daut es wua sea väl een bät en kolet Wota nenfaulen. Un dan meent daut nu een ooda aundre Wajch lieren. Un soo, ekj jleew, doa kjennen Elren väl Oabeit doonen. Met krakjt eenjemol äwen met de Kjinja toop äwa een Budget räden. Un dee wiesen, mie lacht opp, daut actually een Uagenblekj, wua ekj mie proowd deed. Miene Dochta es nu 13. Un ekj proow uk emma eemol met de Kjinja bloos eenzeln rut to foaren. Un Koffe met an han, horchen, woo daut em Läwen jeit. Un, jo, un uk soo een bät Mentoring. Un dan latst eemol, aus miene Dochta un ekj toop wieren, dan säd see bloos, see kunn uk aul kjlien bät Jelt vedeenen. Un dan räd see bloos von daut, ekj wudd jlikj nu met een Budget auntofangen. I'm like, hey. Hey, there you go, yep. Un soo, wie kjikjen nu, like, waut kjricht, meent daut fa een 13 Joa Mejal aun een Budget schaufen? Un soo, wie sauten aun Stool un kjikjen bät, nu, waut sent Onkosten, waut see veleicht waut han. Oba ekj proow uk aul een bät, like, wan ekj äare Kjleeda kjeep, oba opp de Sachen han to wiesen, soo, dit es waut et kost. Un onsen Budget een bät wiesen, daut kjikj mol, daut es waut Mom, Dad aules betolt. Like, bloos daut du weetst waut aules hinja daut Hus es, daut daut hia dreien kaun. Un soo, doa jlikj ekj, wie väl Oabeit doonen un oba uk waut du sajchst, ekj jleew, soo es et wichtich daut een poa Lied emma wada toop äwa Jeltsachen rät. Ramsey rot soogoa too, like, eene wäakjentliche Meeting han. Un soo krakjt soo, aus du schaufst met een Budget, oba du satst die eemol de Wäakj dol un kjikjst mea äwa. Daut es, wua krakjt sto wie, wua krakjt kom wie wieda. Un even äwa Finances, uk aus een Ehepoa regelmässig räden un dan toop plonen. Daut kaun eene Welt von Unjascheet moaken. Jo, 100%. Doa agree ekj gaunz met. Un wan wie well dise Klauss nämen, woo kjemst du doa? Okay. So, soo aus ekj säd, ekj hab een Jeschafta Klauss jejäft en Kjoakjen. Daut es waut ekj nu daut mieeschte wudd doonen. Un doa sent dan, doa wudd foaken entwäda von de Leidaschoft von de Kjoakj, eene Kolonie, waut emma, waut doa dan wudd froagen. Ooda een Wieet von een Jeschaft. Un waut ekj oba nu daut väaje Joa met jeschauft hab, un wie haben actually de nu groots rutjejäft, daut wie dise Klauss uk reed jemoakt haben aus een Online Class, ooda, jo, dan eene Klauss waut opp Internet es, so wie haben daut opp Video oppjenomen. Un daut jeft Menschen dan de Jeläajenheit, dee selfst tus to nämen. Soo daut eemol dee betolen un dan doa nenn gonen. Un dan de Klauss opp äare ieejne Tiet dan derchgonen. Ekj haud nu daut ieeschte opp Spaunisch jemoakt. Ekj kjikj sea wäajen, ekj doo, jo, väl aun Plautdietsch un aun Spaunisch. Daut wudd waut ekj doo daut mieeschte unjarechten doo. Un ekj jrebbel, daut ekj dän Plautdietsch moaken, ooda daut ekj dän Spaunisch moaken. Un ekj wort mie eejentlich mol en Spaunisch auntofangen, wäajens väle Dietsche uk Spaunisch aul vestonen kjennen entweschen. Un oba uk wäajen dan uk veschiedenste, jo, sea väle Menschen ut daut Launt uk met daut doa to halpen jeit. So, ekj kjikj nu een bät, woo daut gaunze Dinkj woat. Ekj sie noch nich too de Idee, om dän Plautdietsch oppmoaken. Doa jeit obviously uk een Schoof Tiet nenn, met daut aules oppnämen un editing. Un oba jo, wie kjennen wellich lota uk een Link biedoonen. Un doa es nu uk de Mäajlichkjeit, so wan du nich krakjt wua een Jeschaft ooda eene Kjoakj ooda waut emma es, waut de Klauss beeden deit, daut Menschen uk eefach kjennen opp äare ieejne Tiet dan dee nämen, even tus met de Famielje ooda met Frind toop kjikjen un, jo, dee waut vetalen, nich? Un soo en dee Hinsicht. Un soo, jo, daut es waut gaunz Nieet, waut wie nu groots met aunjefongen haben. Okay. Un du sajchst, du deist en de Klauss, en de Kjoakjen, buen Klaussen jäwen soo. Woo kaun somewhere die soo erreichen? Hast du noch een Website, ooda wua du Numma, wua Menschen die Okay. to hoolen kjrieen, jo? Jo. Jo, so ekj doo dise gaunze Oabeit doo ekj unja Scope. Väle, jleew ekj, sent entweschen aul met Daryl Kaler uk bekaunt. Hee haft Scope aunjefongen. Un so Scope kjikjt eefach, woo wie kjennen Kjoakjen un uk Jeschafta un soo wieda halpen, toom wausen en de Dinja, waut see doonen, bäta doonen. Un so, wie haben ons Website, scopeleadershipdevelopment.com. Un kjennen dän lota uk doa en bie. Oba so doa es uk een Poat unja, waut dan krakjt äwa de finanzielle Klaussen rät. Un so Scope haft veschiedenste, Daryl haft aule Klaussen äwa de vea Temperamenten, äwa DISC. De vea Klieren. Jo, von de Klieren. Jo. Du, ekj jleew, du best actually derchjegonen, jo, nich? Miene Family deed daut. Jo, so, daut es eent, wie haben Working Genius, es een bät aundasch, oba uk äwa woo Menschen unjascheedliche Sachen haben, waut dee Energy jäwen, woo wie de Oabeit doa nu endeelen. So, daut wudden aule Klaussen sennen, waut doa halpen met de Oabeida toop eene jesunde Toopoabeit brinjen. Un doa es mien Partner Joel, dee deit aule Coaching, so Leidasch halpen aus een Leida wausen. Un mien Poat es dan aule krakjt aun de perseenliche Finanzen. Un so, oba jo, bie de Website, doa es mien E-Mail, doa es Information. Un daut es een gaunz leichta Wajch, toom en Kontakt komen. Wan daut wäm interessieet, entwäda fa een Jeschaft ooda uk fa eene Kjoakj ooda even fa eene School. Ekj sie opp een poa Städen uk aun eene School jewast, besonda met Secundaria un Preparatoria. Un wua wie daut dan aule uk opp een Jugendlevel väabrinjen, oba dee haben uk aul soo een bät reed to moaken fa Daut es eene sea feine Idee. Ekj jleich daut sea, daut du enne School uk deist, wan Mie foll ieescht aul bie, hey, weetst waut, dit es een Dinkj, waut ons enne School nich werkjlich jelieet woat. Un veleicht wia doa nich jenuach Information, om ons daut lieren. Oba nu es de Jeläajenheit doa, un ekj jleew, daut es sea, sea wichtich, daut een Kjint von kjlien opp aul lieet, waut es Jelt un woo go ekj doamet om. Jo. Soo, daut jleich ekj soo. Jo, ekj must mie mol freien, mie trof eent, daut wia uk eene Klauss, oba daut wieren, daut es dee, waut doa wudden deelnämen, äwa de Halft wieren utjelieede Buakfierasch, daut es Contadores. Woo wia dien Stress, du, Pressure? Wia een bät hecha? Jo, ekj docht soo, like, jo, mol seenen. Un ekj weet noch, een von miene Frind fruach mie, well, waut es, like, een Klompen Contadores lieren? Jo. Un aus wie de Klauss ieescht foadich hauden, dan säd eena bloos, du, ver aulem, hee säd, daut es interessaunt. Wie haben 4 Joa University jehaut äwa Buakfierinj. Dee haben ons doa jelieet, woo wie met een Jeschaft, met daut Jelt kjennen Ordnunk hoolen. Un daut rajcht soo auntojäwen, aules fa een Tax un bie Hacienda. Jo. Oba en dee 4 Joa hab wie nich eene Klauss jehaut, woo wie met ons ieejnet Jelt omgonen kjennen, waut wie vedeenen woaren. Man. Un soo, daut es, ekj jleew uk, daut es een Dinkj, ekj weet, doa sent Schoolen, mie haben wesse von jerät, daut see aunfangen en de Rechtunk to schaufen. Un daut see eefach aul vefoll, like, daut een Liera es, waut eene Stund de Wäakj en Sekundaria un Prepa dan äwa perseenliche Finanzen lieet. Soo, wie haben noch emma räakjnen jelieet, oba nu krakjt äwa Jelt, like, du motst räakjnen vestonen, oba daut es noch een gaunz aundra Level. Soo, ekj frei mie sea fa de Schoolen, waut daut doonen, un uk fa Elren waut to sajen. Ekj well zielbewusst mien Kjint reed moaken, daut dee, wan dee opp sien ieejnet es, daut dee sikj met Jelt weet un en jeschaftlichen uk perseenlich, nä? Soo. Poa Punkten, waut ekj wull jlikj mol rutpicken, om daut wie emma well een bät äwa pondering, een bät äwa grabbeln. Een Dinkj, waut mie oppfelt, waut du sajchst, es Jelt es een Jereetschoft. Ekj jleew, de mieeschte von ons seenen daut nich soo aun. Dee seenen daut aus een Endprodukt von waut wie doonen, nich aus een Jereetschoft to mea erreichen kjennen, nich? Jelt es fa waut ekj schauf, nich met Jelt schauf ekj fa something. Un, man, waut wia daut aundre? Ekj haud daut em Kopp un nu es daut assi. Daut Jelt es schlajcht. Jelt aun sikj selfst, daut du sajchst, es nich schlajcht, oba ekj jleew, daut, waut wie doamet doonen, un ekj jleew, besonda wie aus Christen motten ons sea, sea challenging in dän Area. Jo. Wan, ekj jleew, de mieeschte von ons sent soo, daut es waut Schlajchtet, wan du een Bibelvarsch von daut sajchst, daut, ah jo, daut een Kameel woat derch een Nadelohr gonen, aus een Rikja em Himmel kjemt. Un dan met däm Varsch es et soo, okay, daut Jelt es schlajcht, ekj kaun nich rikj woaren, wan daut, dan kom ekj nich em Himmel nenn. Hastich jesajcht. Un ekj jleew, daut es soo väl mea doa hinja, nich, aus daut. Soo, daut sent een poa Punkten, waut mie oppfaulen, waut ekj wull jlikj, wan Menschen wudden een kjlien bät dolla äwa grabbeln, de Kopp äwa spinnen. Jo. Hast du noch irjent waut, David? No, ekj jleew, daut es aules. Jo, bloos välmol dankscheen fa wada aunkomen. Actually, jo, dit es dien tweedet Mol aum Podcast, soo. Jo. Dee haft scheen Gast to kjrieen, poa Joa wieda. Jo, no, dankscheen fa de Jeläajenheit. Fa mie es daut een Väarajcht. Ekj kaun hia met junt toop vetalen un uk, ekj actually uk de latste Tiet, waut ekj mea von june Episodes uk horch. Ekj sie äwa däm selfst noch aunjekomen met Podcast horchen. Väl dolla aus waut ekj aul deed. Un veschiedenste, un mie jefelt daut, soo ekj frei mie sea fa de Oabeit, waut jie doonen. Un uk fa dän Enhoolt, waut jie rutbrinjen. Soo. Räakjen wie een Deel. Välmol dankscheen. Jo. Jo, felt ons goot, daut du aunkommst. Jo, soo, dan räd wie näakjstet Mol wieda. Jo, bat näakjste Wäakj.